buskando Señor. Dios debe revelá su mes na bo. Den bo hubentut bo a yama riba Señor. I awe mester be resa pa Dios habri portanan pa bo, pa Dios toka bo, pa Dios restourá bo. Den e sala aki awe meinta kosnan ta sosodiendo. Ruman Ruthzella resa p'e ruman aki awe meinta, Señor ta be bishit'é. O Señor, awe meinta bo ta mira e hoben aki. Riba bo yamada el a yega, Señor. Tata Santu e ta buska abo. Abo sa su nesesidat, abo sa ke tin mester. Abo sa, Señor, su ku, abo konosé su kurason. Awe meinta, Tata, nos ta pidi bo pa bo tok'é di un manera speshal. Ku abo, Señor, por habri e portanan ke tin mester. Ku abo, Señor, por intervení den su bida. Ku abo por revelá bo mes na dje, Señor. Ku abo por mustr'é Ken abo ta? Awe mehinta, Señor, e hoben aki nos ta ponele den bo man. Niun ka bini serka bo, Señor, no bai desampará. Niun no bai defroudá, Señor. Pasobra bo a bisa esnan ku buskea bo di henter nan kurason, abo lo permití bo mes wòrdu hañá. I awe mehinta, Señor, el a bin pa tin un enkuentro ku abo. I awe meinta nos ta konfia, Señor, ku bo lo revelá bo mes na dje, lo bo manifestá bo mes na dje, i ku Tata Santu e lo tin e komunion aki ku bo. Nos ta yama bo danki pa loke bo ta bai hasi p'e hóben aki. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Tin un hende mas awe meinta? Tin un persona mas awe meinta? Tin un ruman, tin un ruman mas tin sama awe meinta? Tin un ruman aki awe meinta? Nos ta konfia Dios na momento aki intervenshon di shelu. Kua ta bo petishon awe meinta, mi ruman? Señor conoce idioma di lagrimanan. Señor conoce bo dolor awe meinta. Y no sa cu Señor a haci diferencia awe meinta. Pero awe meinta mi ke invita tur otro ruman den e sala aki. Bo ke uni cu nos den oracion. Rek mannan santo den direccion dje ruman aki awe meinta. I nos ta konfia Dios sabiamente, e Dios ku ta a bisa mi a kolektá bo lágrimanan den mi butishi pa e intervení awemente. Ruman Ruthzella. O Señor Dios, abo, abo sa presis ta kiko e ruman aki su doló ta, Señor. Abo por lesa kada un lágrima, Señor. Nos no tin ku bisa niun palabra pasobra abo sa. I awe meinta, Señor, Abo tenele den bo brasanan di amor, Señor. Abo obra den e situacion cu e ta den, Señor. Abo haci e loke cu e tin necesidad di dje awe meinta. O Señor Dios, abo consol'é, abo seca su lagrimanan, su bo a bisa e lagrimanan aki abo lo transforma nan den Oh, sí, alegria, Señor. Señor. Sí, P'esei, Señor. Tata Santo, awe meinta nos ta ponele den bo man, pidiendo abo tuma control completo, Señor. Oh, sí, Abo dirigi su Señor. pasonan, Tata. Abo papia na dje, Señor. Abo mustr'é kico pa haci. Abo Señor tuma over completo awe meinta laga bo Espíritu Santo Señor ta riba dje y den dje y abo haci loke cu abo so por haci awe meinta nos ta yama bo danki Señor danki pa loke cu bo ta bay haci pa e ruman aki danki Señor pa seca su lagrimanan danki Tata Santo pa transforme danki Señor pa atende situacion danki Tata Santo cu abo Señor lo dunele alegria bek nos ta yama bo danki Señor pa loke cu bo ta bay haci. Ta nos oracion den e nomber di Jesus. Amen. Amen, amen. Tin un persona mas ku ma Rutsela ban seka nan. Tin un persona, tin un man mas aki banda nan. Yo tengo dos peticiones. Una por mi hijo, que quiero volverlo a ver en el camino de Dios, y otra por mi salud. El corazón de mi hijo se ha puesto un poco, se fue a vivir fuera un poco como duro y se crió aquí dentro y está un poco retirado. Mira, ma ora ku ku un mayor nos pidi pa nos yunan, nos sa ku Dios ta skucha. Hopi mama a yega serka Hesus, anto kada bes Hesus a rekompensá nan búskeda. Awe meinta mi sa ku Señor lo skucha orashon aki tambe. Si nos ta rèk nos mannan den direkshon dje ruman ki nos debe pidi pa su yu ku a ekstraviá, i nos sa ku Señor, esnan ku a bai for di dje, ta bisa bo lanta bo yu den e kaminda di Señor. Ora ku e bira grandi e lo no apartá. E por bai pa un ratu, pero sabi ku Señor lo hal'é bèk. Tata Santu, awe meinta nos ta presentá ruman Francisca dilanti bo trono. Señor Dios, abo a skucha su petishon. Aba pone, el a pone su yu dilanti bo trono awe meinta. Señor Dios, e tin e nesesidat, e tin e deseo komo mama pa mira su yu bèk den e kaminda di Señor. E ke mira su yu bèk riba e kaminda korekto. Awe meinta, Señor, nos ta pidiu pa Bo toka e yu aki di un manera speshal. Pa Bo hala e yu aki, Señor. Hal'é serka di Bo. Hal'é bèk na Abo, Señor. Pasobra, Tata, tur loke ku nos tin mester ta Abo mes tin ku hasié. Awe meinta nos ta konfia ku Bo ta toka e yu aki kaminda ku e ta, Señor. Ku el a haña e yamada, Señor, pa e yega serka di Bo. Pa e haña kaminda e kaminda, Señor, ku su mama instruí. I asina, Señor, e hala mas serka di Abo. Awe meinta nos ta pidi tambe pa e ruman aki su salud. Abo sa kiko ta falta, Señor. Abo, Señor, ta e Dios di milagernan. Abo ta e Dios ku papia so bo tin ku papia den su direkshon i kos ta sosodé. P'esei awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo papia den direkshon di su salud, Señor. Pone Bo man sanador riba dje, Señor. Restour'é kompletamente awe meinta, Tata. Nos ta konfia, Señor, ku Bo ta hasi esaki p'e ruman aki. Ta nos orashon awe meinta, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki. Danki, Señor. Tin mas petishon? Si, na promé lugá mi ke gradisí Señor ku mi ta sintá awor aki den nan ku yen dolor i sa komo pasa henter e siman, pero mi ta kontento ku mi por a yega den kas di orashon i alabansa serka dje. Mi ke sanashon. Amen. Nos sa ku Dios, ora ku nos des Dios su presensia tur kos ta posibel. Nos sa nos por drenta ku doló i kabes, ku doló i pia, pero ora nos ta den presensia di Dios, Dios ta kita e dolónan aki. E ta bisa sosodé ku bo segun bo ta kere. Ora nos kere, nos ta mira Señor obra. Yahweh meinta, nos ta yama Dios danki di bèrdat ku e ruman ki por ta akinan, nos ta i present'é dilanti Señor. Tata awe meinta nos ta yama bo danki Señor. Danki ku e ruman aki, apesar ku e tabata tin un siman difísil ku su salud, abo a permitié yega akinan, Señor, kaminda ku abo ta. Tata Santu, nos sa ku durante siman bo tabata huntu kuné. Nos sa ku abo ta ei tur kaminda, pero nos sa ku algu ta pasa tambe ora nos kongregá, ora ku nos drenta den bo presensia, ora ku nos invoká bo nòmber. I awe meinta e ruman aki ta yama bo danki, Señor, pa bo sosten durante siman. I nos ta pidi bo, Señor, pa abo, abo sigui obra den su salud. Abo bendicion'é di un manera special, Señor. Abo tok'el, Señor, manera abo so por. Abo haci e diferencia den su bida. Nos ta yama bo danki, Señor, pa cu abo, Señor, ta nos Dios. I cu Tata Santo abo ta un Dios fiel. Loke cu bo bisa, bo ta haci. Pa bisa nos, si nos clama na abo, abo lo mustra nos cosnan grandi i maraviyoso cu nos no sa. I awe mehinta nos ta sclama na abo, Señor, pero maki su salud tambe. Pidiendo abo, Tata, pa abo intervení, pa abo sigui obra, pa abo restaurá, i ku Tata Santu, bo nòmber por wòrdu glorifiká atraves di loke ku bo a hasi. Danki nos te ama bo, Señor, pa loke ku bo ta bai hasi. Danki, Tata. Mi ke gradisí Dios pa tur kos, anto bisa Señor ku mi tin mester di e p'e tuma tur mi karganan, tur mi mi situashonnan ku mi ta pasa den. Mi ta kere, konfia i mi ta warda riba dje. Amen. Amen. Esei ta fe. Nos ta warda, nos ta spera. Hesus a bisa, Bini serka mi tur ku ta kansá i kargá. Tira boso karga riba mi i ami lo duna boso deskanso. Esei ta loke Hesus a bisa. Anto ora ku nos hasi esei di bèrdat, e ta hasi nos leve. Nos ta kita tur e karganan aki. Awe mainta nos ta bai pone e karganan aki serka Señor, pa e tuma over, pa e hasi loke e ke so por hasi. Pasobra nos ta sirbi un Dios grandi, un Dios maravioso, un Dios poderoso. Kompañá mi den orashon, mi ruman. Tata Santu, awe meinta nos ta presentá e ruman aki tambe dilanti bo trono. Señor, e ta pone delaster un karga ku e tin den abo su man. Señor, abo a bisa pa bini serka bo tur ku ta kansá i kargá. Abo lo duna nos deskanso. E ta bini serka abo, Señor. E ta pone tur e karganan aki dilanti bo pia. Pidiendo abo, Señor, pa abo tuma over, pa abo tuma delaster un situacion den su bida, abo goberna, abo dirigi, abo haci, Señor. Abo haci loke cu abo so por haci. Tata Santu, su confiansa den abo ta grandi. E ta sperando riba abo su intervencion. E ta sperando riba loke cu abo ta bay haci, Señor. Dunele e pas, dunele e pasenshi, mientras e ta spera riba loke cu abo ta bay haci den su bida. Awe mehinta, Señor, nos ta encomendele den Bo man. Nos ta entrega tur cos den Bo man. Nos ta entrega Bo su bida, nos ta entrega Bo cada un circunstancia, nos ta entrega Bo su famia, y nos ta pidi Bo, Señor, pa Abo tuma over completamente. Y cu Tata Santo, Bo pas por yena su curason, segun e ta spera riba Abo su intervencion. Danki nos ta yama Bo, Señor, den e nomber di Jesus. Awe mi ta uni den oracion, bai di acuerdo cu tur e rumannan su peticion, y mi ta pidi Señor awe meinta cu Señor por sana tur mi famianan, mi rumannan, subrino y subrinanan, y tambe cu Señor por provee empleo pa nan, esunnan cu ta desemplea, y no pa nan so, pa nos tur aki den y tambe pa nos famianan. Y mi ta pidi Señor tambe, mi ta mas bien sclama na Señor, mi ta roga na Señor pa yuda mi cu e ministerio cu a encarga mi cune, cu mi ta mayordomo di dje. Mi mester di Señor, manera semper, ma depende riba dje so. Señor, mi ta pidi bo sigui sostene mi, Señor, pasobra mi tin mester di bo mas cu nunca, sabiendo, Señor, cu ta di bo reino ta tur poder y gloria te den eternidad. Señor, bo a bendiciona tur mi rumannan aki den e e servicio aki awe tambe. Señor, mi ta pidi bendiciona e servicio aki grandemente, e ministerio akinan di Dòkter Aisha Licenia y su team. Mi ta pidi den nomber di Cristo Jesus. O Tata, awe meinta abo a scucha e peticionnan aki. Abo a scucha e oracion dje ruman aki, Señor. Cada un ruman di dje, cada un familiar di dje, cada un cu tin necesidad di bo awe meinta. Pa nan salud, pa nan finanzas, abo, Señor, obra den nan salud, obra den nan finanzas, Señor. Mustra nan e cosnan grandi cu abo ta capas di haci. Awe meinta, Señor, nos ta pidi bo tambe yena e ruman aki cu bo sabiduria. Equip'ele, Señor, dun'ele fortaleza pa e por cumpli cu e ministerio cu abo a bendicion'ele cune. Ku Tata Santu kada dia di nobo e por wòrdu guiá dor di bo Spiritu Santu, dirigiendo su pasonan kiko e tin ku hasi, Señor. Tata Santu, nos sa ku abo tin e poder. Nos sa ku su konfiansa ta den abo. Abo hasi esaki p'e, Señor. Nos ta yama bo danki pa loke ku bo ta bai hasi. Danki ku loke pa loke ku bo a bin ta hasi kaba, Señor. I danki pa loke bo ta bai sigui hasi den ruman ki su bida den e ministerio i den kada miembro di su famia. Nos ta yama bo danki awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Tin mas peticion? Dios ta maraviyoso we mainta. Su presencia ta akinan. Tur cos ta cla pa we mente, Señor papia na cada curason. E mensahe dje we mente a toca mi curason profundamente. Te caminda Palabra di Dios ta bisa y e ta manera es palabra scherpi cu ta touch te caminda hueso ta worde separa for di tuti. Y awe mente Palabra di Dios aki poderoso ta bay toca bo. Pero tin hende mirando a traves di Facebook cu awe mester comparti e mensahe aki. Na e momento aki mi invita un y tur cu ta mirando, tendiendo, siguiendo pagina di Facebook pa na e momento cu bo share e mensahe aki, e ta directamente for di shelu. E ta inspira di Dios mes y mi sa cu awe mes cos cu el a toca mi alma, mi ser y a lami den un profundidad cu Dios nunca visto. Las dia ku bo tambe den e nomber di Jesus. Habri bo kurason, Señor ke papia awe mente. Spiritu Santu na e momento aki baha ku unshon fresku riba bo pueblo. Tata awe mente mi ta dis un instrumento ku awe mente Señor bo palabra i e poder di bo palabra. Kompañá mi palabranan ku e meditashon di mi kurason i e pensamentu di mi alma, Señor, por ta estan di bo, i mi sa ku nan ta di bo awe meinta. O papia, Señor, bo yunan ta tende. Subi e kantika un tika mas pa mi. Disi e ultimo parti, disi e ultimo parti, su presensia ta keda. Disi e ultimo parti dje kantika awe meinta, You are here. Subi en tiki pa mi. Tata we meinta. Laga bo Spiritu Santu tuma luga. Tuma kada kurason awe meinta. E ta akinan. Kompartí speransa awe meinta. Bai na bo página kompartí. Señor ke papia awe meinta. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Bo nomber santo, awe Señor, awor. Papia, Señor. Bisa awe Señor, bo ta aki. Nos sa ku bo ta aki awe Señor. Di un forma spesial i partikular awe Señor. Ministrá na bo pueblo. E sientos i míles ku ta mira i lo mira atraves di páginanan sosial, Señor. Surti efekto marká. Den nòmber di Hesus, amèn. Kanta bisa mi Señor, bo ta aki na. You are here. Oh, yes, Lord. Awe mainta mi ke bo lanta para segun nos a bai lesa palabra di Señor. Ke bo lanta para awe mainta pa lesa mechi palabra di Señor. Ke bo lanta para awe mainta pa lesa mechi palabra di Señor. Hebreonan 4, versíkulo 2. Hebreonan 4. Hebreonan 4. Hebreonan 4, versíkulo 2 pa versíkulo 6. Atenshon pa lesa e palabra di Dios, obviamente. Bo ta pará den presensia di Señor. Segun bo ta lesa e palabra ku bisa Señor revelá su mes na bo. Hebreonan 4, versíkulo 2 pa versíkulo 6. Ban lanta para pa lesa e palabra di Dios, obviamente. Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualke spada di dos filo i ta penetrá den divishon di alma i spiritu i diserní i di tutti i kual ta kapas pa husga e pensamentu i intenshon di kurason. I no tin ningun kriatura skondí pa su bista, ma tur kos ta habrí i bisto dilanti di wowo di esun ku nos tin di aber kuné. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote, kende a pasa dor di e shelunan. Hesus e Yu di Dios, laga nos tene firme na konfeshon, na nos konfeshon. Versíkulo 5. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino unu ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, ma tòg sin piká. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i grasia pa yuda nos den e tempu di nesesidat. Tiro ban grafa un momento ku nos tin un fluitmentu ku banda ku nos ta aki ku ta kos nos por sinta grafa un momento asina aki. So ku nos por saka foto di unda e grafa ruman Rohan. Un momento asina aki. Bin libremente. E tin e speaker ku tin nos ta tin kos stroba we mente, no nada stroba si. Señor. Ok. Awor nos mester di tur ku mester skerpi skerpi pa nos por komprondé Señor su palabra obviamente. Ok. Esei aki ta alright. Hebreonan kuater. Mi ke invitá bo obviamente pone bo atenshon pa bo kapta tur loke Señor tin di bisa Su iglesia riba e mainta aki. Awemente tema ku Señor pone riba mi kurason pa papia na Su pueblo ku El a inspirá ta, Aserká e trono di grasia. Bin na e trono di grasia, aserká Dios, aserká e trono di grasia ku konfiansa. Aserká e trono di grasia ku kurashi. Aserká e trono di grasia sin bèrgwensa, pa nos por haña grasia i yudansa den e tempu di nesesidat. Awe meinta Señor ke invitá tur den e sala aki i tur ku ta sigui pa e ta hasiendo un invitashon pa aserká e trono di grasia, pa bin den e presensia di Dios ku kurashi i ku gran konfiansa. Awe mi ke invitá bo manera nunka promé pa por aserká Dios sin miedu, sin temor, sin tembla, sin bèrgwensa, sin nada ku lo stroba bo si bo kore for di Señor. Awor, si tin un invitashon di Señor pa nos bini aserka e trono di grasia, e realidat ta ku hopi di nos a bin ta kore i nos a bin ta skonde for di e trono di grasia. Hopi a bin ta hui for di e presencia di Señor. Hopi a bin cristiannan a bin ta aleha nan mes for di Señor. Y otronan ora bo tende invitacion pa bin na e cas di Señor, nos tin tur sorto di excusa pa nos no yega na Señor y nos ta core di Señor. Oh, awe mente invitacion ta hala cerca. E invitashon ta bini serka mi, Hesus ta bisa. Hopi hende kansá i kargá ku tin mester di Señor, den desesperashon, ku ta koriendo kaminda di pèrdishon, nan tin mester di Señor. E ta bisa nos, Hala serka. Nos bai analisá awemente un dje rasonnan dikon hende ta kore for di Señor. Nos ta huyendo for dje presensia di Señor. E bèrdat ta wemente, rumannan, hende a wòrdu kreá pa un relashon personal ku Dios. Hende a wòrdu kreá pa nos ta serka di Dios. E propósito di hende, ora Dios a krea hende, Dios a krea hende pa relashon personal ku Dios. Bo sa ora Dios a forma e muher, despues ke forma e hòmber, bo sa ke ta bisa? Dios ta bisa, No ta bon pa e hòmber ta so. Awor, e hòmber no a bisa, No ta bon ku mi ta so. Ta Dios ta bisa, No ta bon pa e hòmber ta so. Ta nesesario pa e ser humano tin un relashon íntimo ku esun ku a kre'é. Dios ta papiando asta den un sentido di Dios su propio soledat. I Dios ta bisa, No ta bon pa Dios ta so. No ta bon pa e hòmber ta so. I e ta forma hende den su imágen semehansa. Pa e tin relashon i komunion ku hende. Nos a wòrdu formá pa relashon ku Dios i biba den e presensha di Dios. I awe meinta mi ke bisa bo awe meinta, lo bo tin, lo tin un bashí, lo tin un vacuum, lo bo keda buska den mundu aki. Bo sa meskos ku e biná ta angelá na kore di awa, lo bo kere buska algu den e bida aki. Bo por tin awe mainta bon outo, bon kas, bon yu, bon trabou, bon título, tur kos ta oke, ma lo tin un búskeda konstante den bo. Lo bo keda sinti ta falta algu. Ta falta algu. Awe mi ke pa bo sa. E bashí ei, e búskeda den tur ser humano tin un forma di su Kreador. I ta dia bo konosé, dia bo tin un relashon personal profundo kuné i bo siña biba den su presensia, lo bo bisa, Awor mi ta biba. Awor mi ta biba pasobra el a bisa bèrdat, tur awa ku lo bo bebe lo bolbe na bo set, ma e awa ku ami lo duna bo, ora mi duna bo di mi mes i bo tin un relashon íntimo ku mi, e awa ku lo bo bebe nunka mas lo bo tin set. O awe mainta, mi ke pa bo sa, tin goso Tin pas, tin bendishon bibando den e presensha di Dios. Mi ke pa bo sa awemente tin plenitut di goso. Loke mundu, e pas ku mundu no por duna, tin ne ora bo siña biba den e presensha di Dios. Ora bo siña aserká e trono di grasia, den relashon íntimo profundo ku Dios. Obviamente tema ki pone masha atencion pa no worde desvia di ningun manera. E ta sumamente importante y profundo e tema djawe mainta. Lo tin un bashi den tur hende y tin plenitud di goso den e presencia. Jesus a bisa, E awa cu lo mi duna bo lo bira un fuente den bo cu lo brota di awor te den eternidad. Hende a bin ta kore for di Dios i awe mi invitashon ta, Bini serka. Stòp di kore. Awe mi invitashon ta, Stòp di huyi. Stòp di ta riba fuga. Aserká e trono di grasia ku konfiansa, ku frankesa, i lo bo haña grasia, lo bo haña miserikòrdia, lo bo haña yudansa, lo mi bendishoná bo ku kosnan ku wowo no a mira, loke orea no a tende, ni a subi den pensamentu di hende, ta loke Dios tin prepará pa esnan ku siña biba den su presensia. Awor awe mainta bo mester sa. Ku fe di e piká a drenta e mundu aki, piká a trese separashon entre Dios i hende. Génesis tres versíkulo seis pa dies awe meinta pa bo komprondé asuntu di aserka e trono di grasia. Génesis kapítulo tres versíkulo seis pa versíkulo dies. Génesis tres versíkulo seis pa versíkulo dies. Nos a mira kiko a pasa di kon hende a separá for di Dios i di kon nos ta riba fuga, di kon nos ta skonde di Señor, di kon nos ta skonde. Génesis kapítulo tres, versíkulo seis ta bisa asina aki, Ora e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda, kaminda e piká ta originá, i ku e tabata un delisia pa bista, i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i el a kome. I el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i e tambe a kome. Piká ta drenta e mundu aki ora hende ta kibra relashon ku Dios i ta skucha na e bos dje kolebra. I ora e Beibel ta bisa e ora ei, atenshon, E ora ei, hende ta peka, hende ta bai kontra e boluntat di Dios. Atenshon, versíkulo shete awor, versíkulo shete. E ora ei, wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figu pega na otro i a traha lantera pa nan mes. Ma nan a tende, versíkulo ocho, ma nan a tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den airu fresku di dia, i e hòmber i su esposo a skonde di e presensha di Dios. Bo ta obi meinta? Mi ke bo komprendé obi meinta, hinka bo mes komprendé profundamente e mensahe aki. Dus loke a hasi hende wòrdu kreá pa relashon ku Dios, pa intimidat ku Dios, un relashon profundo ku lo duna satisfakshon pleno, goso, pas. Pero piká ta. ta hasi hende skonde for di Dios. Piká ta hasi hende separá di Dios. I awe mi ke bisa masha hopi hende, bo sa dikon nan no ke bin iglesia? Nan ta bin e kas di Dios, e presensia di Dios, pasobra bo ta sinti, mi ta muchu malu, mi ta muchu pekador, ku ki kara mi ta drenta kas di Dios? M'a kaba di hòrta, mata, adulterá, m'a hasi kiko mi por bin den presensia di Dios? Mi no ta hipókrita. Piká ta separá hende di Dios di bèrdat. Piká ta separá hende for di Dios. I hende awor ta riba fuga. Hende ta huyendo for di Señor. Hende ta koriendo for di Señor. Nan ta bisa, Nos a haña miedu. I nan a kuminsá skonde dje presensia di Señor. Nan a skonde. Anto, dje presensia di Señor meimei di e hòfi. E ora Señor ta yama e hòmber i bis'é, Unda bo ta? Tende e hòmber aki, Mi a tende zonido di bo. Mi a tende bo presensia. Mi a tende bo bos. Mi a sinti bo influensha. Mi a sinti ku bo ta seka den e hòfi. I mi tabatin miedu. I mi tabata sunú. Bo tin miedu, bo tin bèrgwensa, i p'esei mi a skonde for di Señor. Awor mi a inta, Welcome to the team. Bo sa dikon? Nos a heredá e kos aki di Adam. Ora piká a pasa di Adam pa nos tur, nos tur ta koriendo for di Dios. E di tur a peka i te falta di gloria di Dios. No tin ningun ta buska Dios. Nos ta koriendo for di Dios. Nos ta skondiendo for di Dios. Nos tin doló, nos tin bèrgwensa. Di bèrdat, e ta ferfelu bini den e presensia di Dios. Ora bo a kaba di faya, E ta bèrgwensa resa na Señor. Kuantu hende por kai na rudia resa sinseramente na Dios despues di kometé un frakaso, un fayo i a peka ku Señor? Fe ora hende a peka, Beibel Skritura ta bisa e ora ei ku hende ta haña miedu i bèrgwensa. Adam i Eva ta riba fuga. Nan ta hundiendo, nan ta huyendo for di Señor. Bèrgwensa di a faya. Awe mai tur hende mirando, tendiendo, i bo tambe bin ta huyendo for di Señor pa hopi tempu. Bo sa dikon? Bo tin bèrgwensa, bo tin doló ku m'a faya ku Señor. Mi ta pone kuenta awe mainta ku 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 ta tende palabra di Dios, pero bo no ke ni sali yega. Ku ki kara mi ta drenta? Bo tin miedu. Awe mainta tin un hende, Adam i Eva, e hombernan aki, e homber ku e muher aki, ta huyendo di Señor. Dikon? Nan tin doló, nan tin tristesa i nan ta sufrimentu. Mi sa ku awe mainta ora bo faya ku Dios i bo tin doló, bo tin sufrimentu, tin un hende awe mainta, bo tin doló, Bo tin sufrimentu, bo tin angustia, bo sa ku bo bida no ta e boluntat di Dios i bo tambe ta riba fuga, bo ta huyendo bo mainta. Pero Beibel ta bisa hende tabatin tambe bèrgwensa. Bo tin wenda bo mainta mirando, tendiendo, bo tambe tin bèrgwensa bini den kara di Dios. Bo ta puntra, ku ki kara mi ta bini den e presensia di Dios ei? Mi no ke ta hipókrita. Oh, awe mas hende tin ta huyendo pa bèrgwensa. Pero awe mas hende tin un hende tambe ta huyendo pasobra tin bo tin kulpabilidat. Depende hende ku awe mas hende bo ta sinta aki den òf ta mirando, pero den bo ser tin un sentido bo ke bin serka Dios, pero tin un sentido di kulpabilidat. Bo tin bèrgwensa, ma faya ku Dios. Bo t'ei, pero bo ta inkómodo den e presensia di Señor. Bo konosé hui hopi be? E presensia di Dios ta inkomodá nos. E presensia di Dios ta inkomodá i hopi ta huyendo. Oh, nan tabata hui. Oh, awe mainta nan tabatin, nan por a mira konsekuensha di nan aktonan. Di otro banda, e kos a wòrdu eksponé. Nan a nan sunú a bin afó i tin hende awe, bo tin bèrgwensa pa e kas di Dios. Kiko nan lo bisa di mi ora ami drenta kas di Dios? O, bo nòmber, bo wega un efo, o mi sa den ki bo a faya, bo a kai será, bo yu a kai den un kos, i bo tin bèrgwensa bai misa. Pasobra misa aparentemente ta pa hendenan santu, hendenan bon, i bo no ta yega. Pasobra mi ta muchu malu. Mi tin bèrgwensa. Mi tin doló. Oh, awe meinta, e hòmbernan aki i muhernan bo ta hui for di Señor. Nan a wòrdu engañá i nan a kai den un tentashon. Awe meinta tin un hende bo tambe a wòrdu engañá. Tin un hende bo a kai den un tentashon. Pa hasi loke bo a primintí Dios, bo no ta bai hasi. Mira yu pródigo ei bat'é riba den chiké di porko kaminda bo no kier tabata. I bo tin bèrgwensa. Ku ki kara mi ta bin serka Señor? Ku ki kara mi ta bai serka dje? Hende ta meskos ku Adam, ta hui, ta fuga, nos ta pasobra ta difísil bini den e presensia di Dios manera nos ta. Awe tin un hende ku bo sa ku e palabra di Dios ta dal bo duru, bo sa ku bo no ta bai tin, bo sa ku no ta bai kas di Dios mes. Nan tin miedu. Ora Señor papia na bo, anto e palabra di Dios ta penetra te den bo ser, bo ta bisa, bo sa, pa mi no tende palabra duru ku ta dal bo te den bo profundidat di bo ser, bo ta bisa, biyo mi keda sin bai, pa mi no tende Señor papia na bo. Awe mente Señor ke papia. Pues e palabra di Dios bisa, awe ta penetra den tuti, te paden aya. Hende obviamente hende ka frakasá, hende ka faya, ta bende ku pekadornan, hende ku nos, y by the way, ta nos tur. Ta bende ku mi mes, obviamente, nos tur. Ku ta huyendo for di Señor. Oh, tin obviamente, bo ta, bo ta des, Adam ku Eva desepshoná ku nan mes. Desepshoná, bo sa ora bo faya bo ta sinti desepshon, bo bo tin bo tin gana di dal bo mes un par di wanta. Desepshoná kon bo faya kisas komo mayor, bo faya kisas den edukashon di bo yunan, bo faya den bo trabou i bo ta desepshoná, bo tin bèrgwensa, kiko hende lo bisa di mi? I bo ta preferá huyi i huyi for di Señor. Oh, bo ta ta haña tambe Pedro. Pedro tambe ta na riba huida. El a primintí, Señor, Señor, lo mi no faya ku bo. Señor, lo mi defendé bo. Señor ta bis'é, Promé ku gai kanta, lo mi nenga mi tres bia. I ora Pedro ninga Hesus, Pedro ta sali na kareda. E hòmber ki ta bai, el a faya ku Dios, e ta na bèrgwensa. Ata e ta piska bèk. Hende hundiendo òf koriendo, huyendo for di Señor. Debí ku nos por a faya òf frakasá òf kai den kualke kos. Pero awe mainta mi a bin pa invitá bo, Stòp di huyi. Sali for di bo eskondito. Awe mainta Señor ta puntrando, Adam, unda bo ta? Ainda mi ta stima bo. Ainda mi tin un plan ku bo. Ainda bo ta presioso den mi bista. Adam, yena bo nòmber awe meinta. Unda bo ta awe? E ta puntrando bo dikon bo ta skonde, dikon bo ta kore. Oh, tin di nos awe nos tin bashí, nos tin e kos paden. E ta puntra awe ainda, Unda bo ta? Bo tin doló? E ta bisa awe ainda, Sali afó. Awe mainta invitashon ta, Bini ku frankesa. Bini ku frankesa, Adam. Si bo faya, si bo peka, pa por a faya ku Dios, faya ku bo prinsipionan, faya den si boluntat di Dios, bo ta den otro kos, bo ta den mundu, bo ta koriendo for di Dios. Pero e mente pregunta ta invitashon di Señor ta, den Roma, den e buki di Hebreonan kuater, aserká e trono di grasia. Bin awe mainta sin bèrgwensa. Bin awe mainta sin miedu. Bin awe mainta ku kurashi na e trono di grasia. Haleluya! Mi sa ku awe mainta bo ta komprondé na unda mi ta bai. Bo ta komprondé e profundidat di esto. Adam, unda bo ta? Pasobra e bèrdat ta awe mainta. Unda bo por skonde fo'i Dios? Tur esei riba fuga bo e mainta. Bo ta huyendo dje, bo no ta bini na e presensia di Dios. Bo ka bini iglesia. Unda si bo por skonde fo'i Dios? Unda si bo por skonde di Dios? No, bo no ta bai misa pa ni mira bo, pasobra einan bo sa, bo a repará, fo'i hende bo por skonde, pero unda ku bo por skonde fo'i Dios? Kon bo ta hasi skonde for di e presensha di Dios? Oke, laga mi sa bo menta, e bèrdat ta, unda bo por skonde for di Dios? Laga mi sa bo menta, bo por, bo por gaña bo yunan, bo por gaña bo kasá, bo por gaña bo koleganan, Bo por gaña lider di iglesia, bo por gaña ken ku bo ke, ma e Dios ku ta mira tur kos si bo no por gañ'é. Anto awe mi ke invitá bo, bin ku konfiansa, bin sin bèrgwensa, bin sunú, ku miedu, ku doló, ku bèrgwensa, ku kurason kibrá, holiendo porko di chiké di porko, pero bin na e trono di grasia. Di ta pekador na wemainta, stòp di kore for di Señor. Señor ke salba bo awemainta. E ke duna bo bida eterna, ke bisa bo, Bo no por skonde di mi. Di unda bo por skonde di mi? Si bo bai den profundidatnan di laman den skuridat, mi ta ei. Si bo bai te Oos, bai China, ei tambe mi ta ei. Si bo krusa oseano bin Merka, Mi tei. Oh, nan ta bisa anochi tur pushi ta pretu, pero ami ta mira bo kla kla. Bo tei ku mi? Bo no por skonde di mi. Unda bo por skonde di mi? Unda bo ta bai? E lugar di mas sekreto ku bo ke. E kos di mas privá ku bo ke. Kaminda niun hende no ta mira. Ami si tei. Ami si a mira. Ken bo por gaña obviamente? Bo gaña baka, no e Dios ku nos ta sirbi obviamente. Bo ta obviamente, Señor, stop di skonde pasobra bo no por skonde fo'i mi. Paki bo ta riba fuga? Paki bo ta huyi fo'i mi? Bo ta heridá, bo ta sufrí, bo por skonde for di tur hende. E por bisa bo obviamente, bo sa no? E di otro palabra obviamente, stop di skonde. Bo sa kuantu hende pretendido den mundu ku awe? Bo sa kuantu hende ta sinti bashí? Bo sa kuantu hende ta skonde tras di nòmber? Fuera pekado drenta e mundu, nos ta separá di Dios, no? Ta skonde, nos ta skonde. Nos ta hasi komo si fuera. Oh, bo mira parehanan ku a nan mantené masha felis. Ta skonde, ta skonde. Bo sa kuantu pareha tin, no? Kabe pleita, mal pleita, mi ke bisa bo. Kada drenta misa ku un smile, eskimi, dushi bin. Tin bia mi mira sa ranka su man bis'é, No mishi ku mi, no mishi ku mi. Bo ta ei? Bo no por skonde di Dios. Bo no por skonde di Dios. Bo por skonde pa hende. Bo por bisti bo sa e lanterna ku Adam a bisti, pero bo no por skonde di Dios. E konosé bo realidat. Bo no por skonde di Dios awemente. I si bo ta tende su bos awemente, bo sa dikon? Pasobra bo ta un di su karnénan. El a proponé pa salba bo. E di esnan ku ta di mi, Niun hende por ranka nan fo'i mi man. Ke mi awema ainda, bo por a faya, bo por a frakasá, ma si bo ta un di Dios su skohínan, nada, niun hende, a ni diabel por ranka bo fo'i mannan di Dios. Stòp di skore! Tur bo ta mira tendiendo awementa, mi ta papiando na bo. Bo ta mirando, bo tin interes e kosnan di Dios? Bijbel ta bisa ta Dios ta buska hende. Stòp di kore awemainta. So bo skonde for di Dios. Bo pretendé den hende hipokresia, pero Dios konosé bo kurason. E si ta mira ora bo ta yora lágrimanan ku bo konta niun hende. E si ta mira ora bo kusinchi, ta bo kusinchi so ta papia. E si t'ei. Ei tambe e t'ei. Bo no por skonde, bo no por skonde for di dje. E konosé bo berdadero sintimentunan. E no a bisa bo e palabra di Dios ta penetrá te den tuti di wesu. Awe mainta dilanti Dios no tin nada skondí. Laat mi ripití awe mainta. Stòp di kore, kore fe hende si bo ke. Mas bien no, kore fe hende. Bo sa dikon? Dilanti hende si bo ta fefelu. P'esei e salmista bisa, 10,000 bia mi kai den e man di Dios i no den man di hende. Hende si mas malu ku bo, mas demonio ku bo, ta pensa pa husga bo. Ma Señor ta bisa, si bo kai den mi man, mi konosé bo, mi sa. No skonde di mi. Bo no por skonde di mi. Ai, mi invitashon pa tur hende ku bin ta skonde for di Señor. No skonde mas for di Señor, pasobra tur kos bo ta sunu su dilanti. Tur kos ta eksponé. Versíkulo Hebreo 4, no wak versíkulo 12 ke ta bisa. Wak wak e 12 ta bisa, 12 ta bisa. Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skerpi ku kualkier spada di dos filo. I e ta penetrá, ke mi Dios si i Dios su palabra ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu. Atenshon! Te den e profundidat di bo alma. Kosnan ku bo no por konta niun hende. E kos ku debe bo graf kuné ei, Señor si konosé nan. Oh, kos ku bo bisa niun hende. Di mi si konosé, mi konosé bo den e profundidat di bo alma. Bo ta sunú mi dilanti. Ku otro palabra ki bisa bo meinta, Mi sa den ki bo ta pasando. Mi konosé bo lucha. Mi konosé bo. Mi konosé asta bo pensamentunan. Oh, tin hende ku bisa bo, lei mi den akshon bisando perfekto, bo e fariseonan di antes, ha? Fariseo bisa den nochi, Señor, mi ta esaki, mi ta esaya. E fariseonan por bisa, Señor, nos ta hustu, tende Hesus aki, ah, si? Tende Hesus ku algun dje fariseonan aki. Beibel ta bisa, Skritura ta bisa, lei ta bisa, lo bo no kometé adulterio. Ma ami ta bisa bo, Ken ku dis mira un muhé, òf awe bisa mi kalke hòmber ku dis kalke muhé ku mira un hòmber, i desi den bo kurason, ya bo peka kaba. Ke mi e pensamentu ei den bo mente so el a pasa. Bo no touch niun hende, bo mishi ku niun hende, bo no kita paña di niun hende, bo no drenta kamber ku niun hende, ma Señor ta bisa, te ei den bo a penetrá kaba. Hasta bo pensamentu di mas íntimo, mi konosé nan. Kon bo por skonde fo'i mi? Kon bo por skonde fo'i mi? Di mi konosé bo. Ta mi formá bo. Awe ke bisa bo, mi sa dikon bo ta manera bo ta ei. Mi konosé, mi ora mi a forma, mi tabata sa ke mi a forma. Mi sa bo debilidatnan. Mi sa e área ku bo no tin dominio riba dje, ta mi a forma bo, mi konosé bo. E dratnan riba bo kabei no ta numerá. Abo sa kuantu drat riba bo kabei? Riba bo kabes? E di mi sa kua ta A, kua ta B, la Etiopia na mi tin mas. Pero mi sa kua ta C, kua ta D, mi sa kua ta kua. Bo ta ei? E di mi sa kua nan ta. E di mi konosé bo. Ami mi tin invitashon pa nos ban ban e profundidat di konosé Dios. E profundí relashon íntimo ku Señor. Si bo komprondé e mensahe djawe meinta, bo relashon ku Dios ta bai na otro dimenshon. En bes di kore, bo ta bai eksperensiá e relashon mas profundo ku ta eksistí ku Señor. Purba na komprondé awe loke Señor ke revelá na bo. Tin hopi revelashon den mensahe awe mainta aki. Wak, e di, No tin nada skondí pa mi. Mi sa den ki bo ta pasando. Mi sa asta e intenshonnan di bo kurason. Wak, tin hende por, tin hende por sinta aki den awe mainta, no? E ta wak mi bisa, Bo ta pasa? Mi no ta bini loke pasobra mi no ta gusta gai. Bo ta hende bisa bo tin biaha bo mi sangre no ta bai kuné. Asta esei Dios sa, bo ta hende? Asta esei Dios sa, e intenshonnan di bo kurason, kos ku bo mes ta puntra, bo mes ta bèrgwensa di pensa nan, Dios si konosé nan. Bo no por skonde p'e. Di asta e pensa di mas fèrfelu, ruman. Por tin un sinta aki den awe mainta. Mi ta spera ku tin aki den si. Pero bo ta wak predikador ei, ei predikador ei ta dushi hende. Mi sa, ta dushi. Bo ta ei? Bo ta ei? Dios si sa. Dios si sa. Dios si sa. Dios si sa. Mi ta dushi hende òf no? Mi ta dushi hende? Bo ta ei? Mi ke por komprondé kiko kiko mi bisa ku mi no tin nada skondí pa Dios. Pa Dios bo ta sunu. Anto by the way, bo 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 por tapa. Ake bo no por ku bo a mira ki Adam ku Eva hasi? Nan a pone un blachi tapa. Tapa fo'i Dios. Bo por tapa pa Dios? Bo por skonde pa Dios? Se tapa pa Dios, mi ruman. P'esei bo bisa Señor, Señor, sí, ferfelu, mi sa, no ta bo boluntat, Señor. Mi sa bo bisa mi, no mishi, no kome, no esaki, pero Señor, bo konosé mi. Den mi tin un debilidat, tin un apetito ferfelu. Oh, asina Eva bis'é tòg, Señor, el a bisa e palu, Señor, mi a mira e palu. Señor, e palu bo ta dushi pa kome. Ta prohibí, pero Señor, bo sa, ora mi a wak mi, ay, mi por kuminsá kore awa, Señor, mi a kome dje palu. Señor, mi konosé bo, bo no skonde pa mi. I nan a bin bisti blachi di figo pa tapa nan sunú, pero bo no por skonde pa Dios. Bo no mester serka Dios, no. Dios no ta hende. E no ta hende. I bo ta komprondé awe, bo ta konosé profundidatnan di Dios sunú. Laat mi ripití atrobe. Bo ta por konosé Dios i e profundidatnan di Dios sunú, no bistí. Laga e sink. Es mas, bo ta konosé Dios sunú, no bistí. Paske Señor mester hasi? Kita e plachi figonan i bisa bo den ki sunú bo ta. Ante ora ei, Dios ta bin aden. Awe mente no tin nada skondí pa Dios. Anto pero Dios ta maravioso. Unda bo bai di su presencia, pero obviamente Dios bo ta sirbi. Prome cu e bisti bo, e ta kita bo blo sunu. Bo ta ei? E ta kita bo blo sunu. Yahweh mainta, no worry ta sunu den e presencia di bo Dios. No worry cu el a expone bo abo cu Dios. No worry. Ora Dios expone su mes cu bo, sa dicon? Despues cu descubri bo sunu. Despues cu e expone. Anke e sunu lo incomoda bo den su presencia, pero Dios ta puntra, Unda bo ta? Atami aki Dios, mi ta cla pa bisti bo. Ta ora bo bin sunu, mi ta kla pa bisti bo. Mientras bo ta bisti ku hustisia falsu. Anto hopi nos hustisia falsu nos tin. Bo tende broma, tende ki ami si un kiko, mi hasi kiko, ken bo ta? Wara bo ta mira. Bo por resisti shen, bo ta bin shen un bo ta basha abou. Señor, esun bo ta pensa bo ta para awa bon kai, ken bo ta? By the way, no tin niun bon. Tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ta ora bo rekonosé, Mi ta sunú, Señor, e ta kla pa bisti bo. I hopi bia promé ku e bisti bo, mester kita bo paña ku bo mes a traha hustisia falsu ei. Ku bo ta bira husgadó di hende, mi ta kiko, mi ta kiko, mi ta kiko. Ta hopi kristian bisti falsamente, ha? Nos por husga hende, no, nan, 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 nan mundano, nan kiko, nan kiko. Señor mester hasi bo sunú. E ora e ta kla pa bisti bo. E ta kla pa kita bo bistí, ma no pa laga bo bèrgonsá efó, pa busti bo di su hustisia. E ta mata un lamchi, e ta drama sanger pa bisa bo awe. No importa kon grave bo por a faya ku mi, no importa kon leu bo por a bai, no importa kiko bo a hasi robes. Pero ainda mi ta stima bo. Mi ta bai asina leu ku mi ta mata un lamchi. Mi ta maginá mi ta mata, e ta kita e bistí ei, e ta kue e lamchi ei, e e ainda e kueru ei ta kore sanger. Mi ta bisti nan, aleluya! Ku e bistí di kueru di lamchi. Awe mainta, si bo bin manera bo ta, e ta dispuesto pa pordoná nos Tur nos pikánan i bisti nos kompletamente di su hustisia. No importa kuantu bia bo a faya. Si ta di shete bia, sigui bin den trono di grasia. Si ta di ocho bia, sigui bin den trono di grasia. E Dios di bo ta sirbi awe mainta. Pero mi, mi, mi a mas profundo ku bo awe mainta. Spero bo ta komprendé unda mi ta bai awe mainta. Mi lo bisa, e manera bo na hustifiká piká awe mainta. Si bo ta papiando hustifiká, bo no komprendé nada. Tiene lo bisa, e ta hustifiká piká. No, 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 no. Ta pianda awe di sinseridat ku Dios. Tin muchu hipokresia den kristianismo. Muchu hipokresia. Tin hende real aki den awe mainta? Hende real, hende real, hende real, hende, hende real. Despues ke eksponé i bo bin serka dje manera bo ta, e ta kubrí bo. Aleluya! E konosé bo berdadero sintimentunan. Vers dieskuater di Hebreo dieskuater, Hebreo, vers dieskuater di Hebreo kuater awor. Ban wak aki. Wak ki Dios bo ta sirbi. Di e palabra Dios a penetrá, ke men e ta skudriñá bo. Bo no por skonde nada p'e. E di kaminda bo bai te den paden di bo alma, ya kaminda niun hende sa nada mi t'ei. Hasta bo pensamentu, bo idea, bo deseonan malu, tur kos den bo. Ok? E ora ei, Hebreo kuater dieskuater, Señor a bisa asina aki e ora ei. Mi sa ku awe bo ta komprende e tema aki profundamente. Hebreo kuater ta bisa e ora ei, M'a bin pa mi konfortá bo. M'a bin pa mi bisti bo. Vers dieskuater, Despues ku Dios ta eksponé e hende, bisa bo, Bo no por skonde fo'i mi. Bo ta sunú mi dilanti. Anto no tene bèrgwensa dilanti Señor. By the way, mi ta bin djise pa bo komprondé henter asuntu aki di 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 sunú aki, ah. Mi ta bisa e ora ei, pero e ora ei vers dieskuater ta bisa, Pero komo ku nos tin anto un gran suma saserdote. Pero algu ke bisa nos tin un gran suma saserdote, ke miti un ku por hasi sakrifisio pa nos pikanan. By the way, kende a pasa dor di e shelunan? Shelunan ta referí tin bia tantu e shelunan e tabata riba tera i den shelu. Dus un suma saserdote ku konosé tera, konosé hende i konosé Dios. Anto su nòmber ta Hesus, e Yu di Dios. Laga nos tene firme anto na nos konfeshon. Vèrslo diesinku, Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, ma tòg sin piká. Ta p'esei, aleluya, ta p'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda nos den e tempu di nesesidat. Awe ta bisa nos wak, Ma eksponé bosnan. Mi sa tur loke boso tin. Bo no por skonde fo'i mi. Bo ta sunú mi dilanti. Mi konosé bo pensamentunan bon i malu. Mi sa tur kos ku pasa den bo mente. Mi konosé tur bo akshonnan. Mi sa tur bo frakasonan. Mi a mira tur kos i mi konosé bo. Pero ki bisa bo awe, esun ku ta bo sumo saserdote, esun ku ta bo abogado, esun ku ta defendé bo kaso, esun ku ta para entre abo i Dios, entre ami i Dios awe mainta. Beibel ta bisa e ora ei, E por komprondé nos, pasobra nos no ta sirbi un ku no por kompadesé, sino un ku por komprondé i kompadesé ku nos debilidatnan, tentá den tur kos manera nos. Awe mainta, Hesus ta bisa awe ora ei, Bin serka mi. Bo sa dikon? Tur ta kansá i kargá. Ami sí, mi ta komprondé bo. Bo ta ei? Loke bo ta sinti ei, mi tambe sintié. Mi por komprondé bo debilidat. Mi sa di ki fibra bo ta trahá. Ma mira, tin kos den bo ku bo mes no por splika dikon. Oh, tin sintimentu den bo ku bo mes no por splika dikon bo ta sintié. Bo no splik'é. Ma e di, Mi konosé bo. Pasobra ami sí por kompadesé di bo debilidatnan. Anto bo sa ki mi ta gusta? E e e e e e e vershon ingles ta bisa asina aki, He can be touched with the feelings of our infirmities. Ku otro palabra, e por wòrdu toká ku e sintimentu. Ku otro palabra, e por para den bo sapatu i sinti eksaktamente loke bo ta sinti. E por komprondé bo, no solamente komprondé bo, e por sinti loke bo ta sinti. Bo frustrashon, loke niun hende por komprondé, e si ta komprondé. E kos ku bo por splika niun hende ei pa bèrgwensa. I bisa bo, Mi si ta komprondé bo. Loke niun hende lo no komprondé di bo, ami si ta komprondé bo. Riba e punto aki tur hende lo husga bo, Jackie, pero ami si ta komprondé bo. Riba e fayo aki nan lo bisa, Esaki di bo, esaya di bo. Pero ami si ta komprondé bo. Kita boso man for di yunan di Dios awe meinta. Tur husgadónan kita man for di yunan di Dios. Pasobra ken bo ta mete? E di, Ami si por wòrdu toká ku e sintimentu. Mi por para den bo sapato, mi ta komprondé bo. Pasobra mi a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku bo. No tin tentashon ku bo tin awe ku Hesus no a pasa den. Pasobra ki diferensha? Mi bak mas profundo awe mainta ku bo? Mi bak mas profundo awe mainta? Kiko Hesus lo a sinti? Sorry awe mainta, mi ta bai ta masha dip awe mainta, mi sa. Ora e ta sinta. I un muher ta na su pianan ku su kabei largu ta basha perfume ta bai bira pa su pianan asina aki. Dushi, bo ta tremenda, bo ta mi Dios, abo ta mi Señor. Mi ta balorá bo, e kabeinan ta bai bin frega na bo pia bai bin asina aki. Anto nos a stil, eh? Ke mi a bai meinta. Ken ku wòrdu tentá den kualke e ta komprondé bo. Por ki diferensha? E no a bin den karni di piká. Abo bo no ta skapa, mi ta bisa bo. Bo nèrvio no ta lanta para, bo ta e rel ku trel di bo kurpa. Bo ta ei. Pero e ta komprondé bo. Pero e diferensha ta, el a bin den un kurpa den parsementu di karni di piká. E no a bin den piká. Anto e si por a kabei por a frega bai bin, pero un tin rel ni trel, bo ta kuma bo mainta. No tin kos ku bo Dios no komprondé bo mainta. No tin tentashon ku no ta komprondé bo mainta. Oh, mi Dios yuda nos komprondé e mensahe aki. Si bo, mi ke bo komprondé, mi ta bai dip den e mensahe. Awe si mester tuma un ora, sorry. Pero mi ta spera por Dios komprondé e tema aki. So loke tin hopi nos ta koriendo for di Dios, ta e oportunidat pa Dios ta algu mas serka di dje, pa Dios revelá su mes na bo. E di bo wòrdu toká. Anto bo a ripara bon, e no wòrdu toká pa nos orguyo. E no wòrdu toká pa nos hustisia. E ta wòrdu toká ku nos debilidatnan, nos enfermedatnan. Anto awe mi a laga mi bisa aki, Tur hende tin su debilidat. Tur hende tin su área. Tipo bo ta fere den shen otro kos, ma tin bo tin, anto bo sa di bo bon bon. Bo hari ku mi bisa mi na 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 mende. Mentira. Bo tin bo área di debilidat. Si, bo tambe. Bo tambe. Esun di mas grandi aki den. Ken den mas edat aki den? Ken den mas edat aki den? Ken den mas edat aki den? Pa intea weno. Pero anyway. Bo tambe tin bo debilidatnan. Bo ta ei? Bo ta ei? Ken su di mas yòn? E chikitin aki tambe tin debilidat. Mira bo e di grandi sigui papia, sigui papia ta bo debilidat, sigui papia bai. Tur tin su debilidat, bo ta ei? Nos tur tin nos debilidat. No tin hende ku ta skapa bo mainta. Pero mira bo sabe bo Dios ta komprondé bo. Bo Dios ta komprondé bo. E di mainta bin serka mi. Tur lo kanseha pasobra ami si por identifiká ku bo si mas profundo. Tin hende bo tin un bisio skondí. Tin hende kisas bo ta tur e kos bo ta bo ta bin iglesia pero bo ta huma, bo ta bebe, bo ta droga. Mi si bo ta hasi. Esei kore for di Dios. E sa. No por bo por skonde for di dje. Ante e por nifiká e por sa perfektamente, anke e no huma, e sa perfekt kiko hende ku ta huma ta sinti. Bo a ripará awe mainta ku pa Dios a salba hende, e por salba hende fi shelu tòg? Sinta den shelu salba hende. Pero pa salba hende, el a bira manera hende. Anto bo sa ki bunita? El a bai te abou, bai nase den stal, meimei di bestia, den chiké di porko. Ke mi awe mainta, si bo ta den un chiké di porko mes awe mainta, Hesus ta komprondé bo. Bo bisa bo mi sa. Anto tin bia bo ta den chiké di porko, pero bo no ta aki den. Bo sa, anto e ta agusa, e ta husga bo. Tin bia bo no kie ta den e chiké di porko. Tin bia bo ta mèè, mèè. E ta komprondé bo. El a bati den stal chiké di porko. Bo ta kriminal obviamente, tin hende skuchando kisa bo a kometé un akto, bo ta será. Tende aki, el a paga no e pió morto, el a bai un krus, kaminda kriminalnan ta, e ta komprondé kriminalnan. By the way, un hopi bis'é, Ora bo den bo reino, kòrda riba mi, e di awe mi ta bisa bo, pasobra mi ta komprondé bo. Mi sa di ki bo a pasa, mi sa dikon bo ta un kriminal, m'a mira ora nan a abusá di bo, m'a mira ora tata bandoná bo, m'a mira inhustisia den bo, m'a mira tur kos. Dios bo ta sirbi awe. Ora bo konosé Dios, así ki Dios konosé bo asina aki no, bo ta konosé Dios di bèrdat. Bo sa Beibel ta bisa konosementu di Dios no ta bida eterna. E konosementu di Dios ta bida. Tin hopi nos konosé iglesia, religion, Beibel, e no konosé Dios. Ta sunu bo ta konosé Dios. Ora bo ta sinbèrgwensa bo ta konosé Dios. Anto obviamente ta bisa E por kompadesé. E por sinti empatia. E por komprondé bo. Mi mag mas profundo mi mainta? Awe, ta nada, skucha pa bo komprondé. Den presensia Señor, nos a pasa ke dushi su presensia. Yera nochi o Señor a papia ku mi mensahe aki, mi a keda kanta alabansa. Yamba Dios danki te kuator di mardugá. Mi durmi, mi durmi kasi yera nochi. Mi durmi kasi. Bo sa ki dushi ta su presencia. Bo sa ki dushi ta su presencia. Maria ta canta alabanza. Alabanza Señor. Mi di, bo sa ki dushi ta su presencia. Lei mi sa bo. E ta bisa bo wak, mi por con, mi por mustra bo empatia. Mi por sinti pa bo. Bo sa cua ta e forma mas profundo di relacionnan hasta entre hende riba tera? Psicólogonan a descubrí algun hende lo conoce loke nan ta yama berdadero soulmate. Escucha palabra hoy mainta, soulmate. Tin bes semeha un hende cu tin bon amigo, bon friends, cu nan boezemvriend, soulmate. Pero soulmate ta e hende cu por comprende bo asina bon, asina profundo, Ke bo a hasi bisa paso e sa ken bo ta, e konosé bo asina dip ku bo por kont'é tur kos. Anto bo no tin bèrgwensa pasobra e no ta tir'é na bo kara, e no ta papia di bo i e no ta stòp di stima bo pasobra bo a kont'é. E ta komun bo ta kere? Pero e forma mas profundo di relashon ta e hende ku bo por ta kompletamente emoshonalmente, sentimentalmente habrí kuné, sunú kuné, pero tòg bo no tin bèrgwensa. Un kos masha skars den e mundu aki. Bo sa kuantu hende por konfia kasá nada? Ta hasi bo un pregunta. Den e mundu, obviamente, tema aki, Señor yuda mi, ta bai largu gewoon awe. Kuantu pareha, por ehèmpel, hende kasá, por konta su pareha abiertamente di su èks? Bo ta kiba ku e èks, no? Sera e kapítulo i si, por fabor, no konta masha. Pasobra bo tin temor ku bo no ta ni riska kont'é. Sigur damanan, kisa kabayero por konta broma un tiki, ma un dama, bo ta kont'é? Kuantu hende por bisa mi ta tin seis vrij? Kuantu por bisa e bèrdat? Bo bo ta kere bo bisa bo kasá awe, e bo sa, mi por bisa bo kiko bo ke, pero bo sa, e vrij tabatin un par di kos hopi bon, e ku a daña mi ruman. E profundidat di relashon kasi no ta eksistí den, de bes en kuando, pero e e kos di ora bo por topa un ser humano ku bo por kompartí kuné. Bo por yora kuné, bo por hari kuné, bo sa ke ta komprondé bo, bo sa ke no ta husgá bo. No importa kiko e sa di bo, e ta stima bo mesun kos òf asta mas tantu. Ey, bo ta ei? E hende ku bo por kont'é tur bo debilidatnan, anto bo sa, segun bo ta kont'é, e por yora huntu ku bo. Mi ta komprondé bo, mi ta stima bo igual. Bo ta di mas balor pa mi. I di kurason, no ku falsu, no hipokresia. Bo ta di balor pa mi. Esei ta e Dios ku bo ta sirbi. E Dios ku por empatisá ku bo. Ta bisa bo por habri kuné. Bai tene profundidat. I di ora bo ta resa, mi so bai den e kamber mas patras papia kuné. Habri bo, Señor, bo sa tur kos. Konteno. E no ta tir'é na bo kara. Nunka bo ta ei. No importa kiko bo hasi, bo por konte, no, no aki sinku aña, bo bo kontenta tin miedu di kontenta kos? Pasobra kos ta dushi dushi awor aki. Pero bo no sa, wara binti aña despues, ora nos parti si bo kue awa, bo bieu bo ta tende tur e kos ei. Bo ta ei? Bo ta sirbi Dios ku bisa bo no. I si bo faya mes, no? E fayo di bo no, M'a tir'é den fondo di laman. Lo mi ta kòrda nunka mas riba dje. Laga hende be koba buska, buski tanki dùik sina ki. Pero ami Dios, nunka mas lo mi kòrda di dje. E Dios ku bo ta sirbi awe mi. Laga hende buska, laga hende koba buska numa. Nan mester, nan ta hoga mes buskando. Nan kuenta. Pero Señor di, ami lo no husga bo nunka. Mi por mustra bo empatia. By the way, Bo sa ken tabatin nan ku Hesus ta tin un relashon mas serka kuné? Ferfelu, ferfelu, Maria Magdalena, prostituta, prostituta. Hesus su disipelnan den nan bandidu, yu di dònder, Pedro. Oh, e kas kaminda Hesus por a sinta, sinta, sintié kómodo, kita sapatu. Drenta fishidel, kas di Maria, e Maria ku a hunta su pia ku perfume, prostituta. Bo sa ke Jesus a bisa un bia? Atenshon, fariseonan! I awe tin e kristian fariseo. Prostituta ta drenta shelu promé ku bosnan. Ferfelu! Prostituta ta drenta shelu promé ku bosnan. Sa kuantu bia Jesus saka demoño for dje muher ei? Mei shete bia. E muher keda kai, keda bin na Jesus. Keda kai. Ma e muher tabata asina íntimo. Bo mira e muher na final di kuenta, e na aki no na su, ora tur disipel sali na kareda bai na krus, nan t'ei. E ta muri na krus, nan t'ei. E ta resusitá djadumingu mainta, e proménan pa mir'é. E muhernan ei. Esnan ku Dios a revelá su mes mas na dje, ta esun mas a faya. P'esei stòp di kore pa bo komprendé amor di Dios, e grasia di Dios, e miserikòrdia di Dios awe mainta. Oh, mare pueblo di Dios por komprendé e mensahe aki awe. Mi ta spera boso komprendé. Si bo no komprendé, bai skucha riba Facebook binti bia, shen bia, tur e Dios papia na bo kurason. Ok? Ke viktoria ta bin. Ta pa Jesus ta bisa e ora ei. E ta bisa e ora ei, sigui bin. E por empatisá. O ki sumo saserdote nos tin awe mainta. Kaminda nos a faya, el a vense. Kaminda el a kai, kaminda nos ta kai, el a keda pará. Kaminda Adam a sukumbí, el a resistí. I e Hesus ei bo tin awe komo bo abogado den korte selestial. Ta saka dje bo ta bin. Ok? Anto e ta biba den, e ta komprondé nos, e por sinti nos, e por kompadesé ku nos, e por komp, ey, by the way, e ta komprendé si bo tin rabia. E ta komprondé soledat. E ta komprendé si bo tin insigur. E ta komprondé tentashon. No tin nada. E ta komprendé bo traumanan, bo komplehonan. E ta komprondé tur kos. E sa asta dikon bo ta af ami ta hende ku mi ta aki. Anto bo sa bai un bia mas, empatia ta hasi bo profundo. Empatia su profundo. Ta p'esei tambe bai mente mi ta bai profundo ku bo den teologia di otro banda. Ora Beibel bisa bo. Ora boso ta resa, resa den e nòmber di ken? Hesus. This is deep theology obviamente. Dikon resa den e nòmber di Hesus? Nos ta resa na ken? Na e Tata, pero atraves di ken? Jesucristo. Oh, obviamente. Dikon nos ta resa na e Tata, pero atraves di Hesus? Oh, ta p'e rason aki el a bisa resa den nomber di Hesus. Bo sa dikon? Hesus por bisa e Tata, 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 mi ta komprondé. E ta bin na bo. By the way, es kos ta deep awe menta. E Tata por komprondé ki ta nifiká sinti e kansá? No, tòg? Hesus bisa bo, Si, Tata, mi ta splika bo, pasobra mi sa kiko mi a sinti kansá, pasobra mi a sinti kansá. Tata, mi sa kiko mi tentashon den karni. Tata, abo un bin abou, ami si a bin abou, mi ta komprondé tentashon den karni. Tata, abo no mak mi depreshon, ami si. Tata, bo no ta ku prostituta, hende ka kai, ami si. Tata, aseptá nan atraves di mi, pero a pa tur nan fayo mi sanger a wòrdu dramá. Ke mi Hesus ta intermediá. E por bis'é, Tata, mi por simpatisá, mi por komprondé nan, mi sa den kiko nan ta, mi por sinti nan doló, mi por yora, mi, mi por empatisá ku nan awe mainta. Oh, awe e kos e profundo. Mi por komprendé tristesa, mi por komprendé soledat, mi ta komprendé tentashon den karni, mi si ta komprondé, Tata. I mi sa ki ta nifiká Yena bo problema awe mente. Abo sa kua ta bo debilidat. Bisa, Tata, mi ta komprondé djaki, pasobra mi ta ta einan. P'esei atraves di mi risibí djaki. Yena bo debilidat awe mente. Pasobra Hesus ta e ta splika e Tata, e ta intersedé, e ta media pasobra e por komprondé nos i e ta komprondé. El a binchi e Tata, ma el a wòrdu toká, e por simpatisá, e ta sinti nos. I e ta bira ora nos intersesor. Obviamente, Señor, yuda bo por komprondé profundidat di e asuntu aki. E por splika e Tata. El a deal ku tur sorto di hende, prostituta, adúltera, ladronnan, fariseonan. E ta komprondé nan obviamente. O tin hende obviamente, bo ta un fariseo, bo ta ei? Tin hende bo ta kristian, bo ta un fariseo gewoon. Bo mes ta bo ta hipókrita gewoon. Bo mes sa bo ta cristiano, bo sa bo ta un fariseo hipocrita gewoon. Hasta abe ta comprende tambe, ok? Pasobra el a deal cu fariseonan tambe. Hendenan cu di pafó ta un cos y paden ta otro. E ta comprende tur cos. No worry. P'esei invitacion te ora Jesus ta bisa, Bin cerca mi. E ta bisa e ora ei, Laga nos tene firme na nos confesion. Wak e palabra ei. Firme na nos konfeshon. Ke palabra konfesá ta nifiká? Ora bo ta konfesá, bo ta konfesá algu. Ora bo ta konfesá, ke bo ta bisa, Ey, m'a faya, m'a hòrta, m'a mata, m'a hasi kiko. Esei bira, No tene miedu ku mi. Confess me. I konfesá mi boso pikánan, anke nan ta pretu manera manera karbon. Mi sa manera kiko ke menta, esnan blanku manera sneu. Confesa na mi, come to me, no tene miedu di mi, habri cu mi gewoon, Tata, mi tin e lucha aki, mi no por vence, mi no tin nada di mi pa vence, Señor, confese, Señor, mi no tin forsa di mi mes, mi no tin de, Señor, si bo no bendiciona, si bo no duna, mi no tin, Señor, confesa, Señor, obviamente, confese. I di laga nos tene firme na nos confesion. Oh, awe mainta, sigui papia cu Dios. Sigui papia. Bijbel ta bisa nos e poder di bida i morto ta den e lenga. Bijbel ta bisa bo tambe cu curason hende ta kere, ma cu lenga nan ta confesa pa haña salbacion. Ke mi sigui papia cu Dios. Sigui konfes'é. Bo a faya sinku bia, sigui bin serka dje. E ta komprondé. El a mak mei hende ku a faya shete bia, setenta bia, doshen bia, e konosé nan. Awe meinta, sigui kere dje poder di Dios. Awe mi den tur kos, sigui papia, ma den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor. Sigui konfesá awe meinta, mi ta loke Dios di mi ta. Laga e débil bisa awe meinta, mi ta fuerte. Awe meinta mi por tur kos den Kristu, ku ta duna mi fortalesa. Awe mi invitashon di Hesus ta, Bini franko dilanti di e trono di grasia. No den bo orguyo. Bin manera nos ta. Tiene awe mi ta bisa bo a mess it up kompletamente. Bin sin bèrgwensa. Tiene awe mi den chiké di porko. Serka Hesus, bin sin bèrgwensa. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa ora ei, Nos a aserká e trono di grasia pa nos haña miserikòrdia i haña grasia den tempu di nesesidat. Bo ta trese bo shushedat, bo ta trese bo bèrgwensa, bo ta trese bo doló, bo ta trese bo frustrashon, pero a kambio Dios ta bisa, Mi ta tuma esaki bo i ami ta duna bo grasia. Bo sa ki mi grasia? Loke bo no meresé. Loke nos hasi ta ta meresé kastigu, morto, pèrdishon eterno. Bisa, bo ta salbá pa grasia. Mi sanger ta basta pa bo. Mi gra, pasobra bo a sigui binse kaminda, mi grasia ta basta, ta basta pa bo. Lo bo a grasia. Bo sa ki, ki, bo sa ki Pablo bisa un bia? Pablo tambe bisa Señor mesun kos, Tin un supiña den mi karni. Pablo, sí, e gran Pablo tambe, ok? Pa bo komprondé, Pablo ta rila di tin un sumpiña den mi karni, mi tambe tin un debilidat. Bo a ripará? E no a bisa kiko e ta. Abo yena kiko ta di, pasobra Pablo a binti di dje, pa bisa bo ku boso tur tin. Si ami, Pablo, tin, boso tur tin. Anto wak ku e ta deskribí? E ta deskribí esaki, Un sumpiña den mi karni, un kos den bo flesh, un kos den bo, no den bo spiritu, den bo karni, un tentashon karnal. Tende aki, un boftá di Satanas. Bo sa boftá di Satanas? E kos ki ta deep awe meinta. E kos ku Satanas por bisa Dios asta ai, bo ta mir'é? Bo a mir'é. Ora bo faya den su koe, diablo a mira. Diablo a bisa Dios, Bo a mir'é. M'a mira koba mama bon bon. E ta prende tambe, m'a mira, m'a tende koba mama. Ma Hesus ta bisa, Pablo bisa yora, pero Señor a bisa mi, bin serka mi. Lembra ki asta e bòftá di diabel ei, mi grasia ta basta pa bo. Mi grasia, mi ta duna bo loke bo meresé. Mi ta duna bo grasia. Bo ta grasia den mi bista, by the way. Mi ku bo ta bira asina íntimo ku mi ta revelá bo asta mi sekretonan. Mi ta revelá bo asta e sekretonan ku hende poko, mi ta revelá bo mi sekretonan. Mi ta duna bo viktoria den manera ku abo no por a pensa. Mi ta bisa ko, ruman, mi mi no sigui awe meinta. Tin kos ku lo pasa den e bida aki, mi ta bisa bo e kos ku ta profundo. Ora bo bisa Dios, mi no por, mi no tin niun rekurso mas. Watch out ora Dios bin aden. Le kita kos fo'i bo na manera ku bo no por a pensa ni spera. Duna bo viktoria den forma ku hamas bo por a imaginá bo. Ora bo haña grasia den su bista, e di bin pa bo haña grasia. E grasia ta loke bo no meresé. Bin pa mi bisti bo. Bin pa mi bisti bo mi hustisia. Bin pa mi kohe e mate lamchi pordoná bo tur bo pikánan. Bin pa mi mustra bo miserikòrdia. Bo sa ke mi mercy, klemensia, Tata pordon'é. Bin pa mi mustra bo ku mi ta Dios, ku mi ta stima bo ainda. Bin pa mi mustra bo ki klase di Dios mi ta. Bin pa mi revelá mi mes na bo. Pasobra Pablo di, Señor, kita esun piña ki fe mi. E dia keda pidi Señor, kit'é, kit'é. Keda kai, keda kai, keda kai. El a pidi tres bia. Señor no a kit'é. Ke mi Pablo a sigui su piña aki. Ma Señor di kuné, Mi grasia ta basta pa bo. Den bo debilidat, mi fortalesa ta keda demostrá. Ta den e área bo debilidat bo tin mira ki grandi ami ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi. Den bo debilidat bo ta komprondé e grandesa di Dios. By the way, ta den e kos di bèrgwensa ei bo ta konosé Dios. P'esei sigui bin. No kore di sigui bin pa den e ora, pasobra e tempu ta yega i den e tempu di nesesidat bo ta bin yudansa. Na e ora oportuno Dios ta bin duna bo viktoria. Bo ta obviamente. Bo no sa ni kon ni ki ora. Bo ta stashoná, mi Señor bisa bo, ata viktoria aki pa grasia. Bo lucha tur manera bo por a vense, ata viktoria aki pa grasia. Ata hustisia aki pa grasia. Ata santidat aki pa grasia. Obviamente, stòp di kore. Stòp di kore. Ta tempu pa bini ku frankesa serka Señor. So su grasia ta sufisiente. E ta Dios di empatia. Ta Dios ki bisa bo, by the way, mi ke hiba bo den un relashon mas profundo. Pasobra den bo debilidat, mi fortalesa lo ke demostrá, i lo bo sa ku ami ta bo Dios. Bo sirkunstansia Ta un oportunidat pa mi revelá mi mes na bo, pa mi poder keda así grandi. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Tur ku a bin ta kore, stòp di kore. Bin n'e fuente. Bin serka Hesus. Si bo a faya, sigui bin. E ora ta bin i ta wowo ku bo viktoria ta na kaminda. Oh, mi ke pa bo komprendé awe mente. By the way, den e proseso ei bo tambe ta bira empátiko, ha? Bo ta bira útil den e man di Dios. Bo sa ki Hesus a bisa Pedro? Ta ora bo kombertí bo por spièrta otronan. Tanten bo ta husgadó, bo ta kritikadó, bo no por salba niun hende. Bo mes ta pèrdí. Komo bo salba hende pèrdí, bo salba hende pèrdí? Ta ora Señor pasa bo den e molina aki di grasia, bo komprendé Dios su grasia. Awe ke bisa bo. Aserka e trono di grasia ku konfiansa. Bo ta ki eror bo por a kometé? Algu ki bisa bo binse kaminda, no kore mas fe miti. Ke bo ta bisa, No bai, lo mi no bolbe bèk fe unda Dios a saka mi. Awe mainta, sigui mi. Kuando mi bisa Señor awe mainta, Señor, mi ta bin den trono di grasia. Mi tin mi lanta para awe mainta. Ora mi kòrda e fieldat di Dios, lo mi no bolbe bèk nunka mas. Bin franko awe mainta. Mi ta invitá bo tambe for di awor, mañan mainta. Bin franco, hende a bin a kore for di Dios, bin maña mente nos servicio di evangelisacion, maña mente mitad di dies bo no ke perde. Bin franco, keda keda bin na Señor. Ora mi corda Dios su fieldad. No kore mas. No sconde mas. Bo ni mester berguensa di nada, Dios sa tur cos. Awe ke bisa bo, Ku brasa abri mi ta warda bo. Calmo y suave te manda bisando, Bin cerca mi. Subi mas. Subi mas. Cuminsa di nobo cu volumen mas alto. Nos cuminsa di nobo, nos cuminsa di nobo, subi e volumen, nos cuminsa di nobo pa no por tende, pa no mester corda Dios su fieldad. Subi e volumen nuevamente mas. Subi mas. Subi mas. Ora mi corda riba bo fieldat, Señor, lo mi no. Stoi kore! Stop di bai bek! Nunka mas. Dios ta fiel. Subi un poko mas. Bin manera bo ta, no bai bek nunka mas. E ta fiel. Sigui pinsa ka dje. Stop. Stop di kore. Bin manera bo ta. Bo no tin roba di temor. Su nu e konosé bo. No bai bèk nunka mas. No, no, no. Lo mi no bai bek nunka mas. No, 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 no. Lo mi no bai bek nunka mas. Lo mi no bai bek nunka mas. Lo mi no bai bek nunka mas. Aleluya. Aleluya. Un aplauso pa nos Dios obviamente. Oh, aleluya. Ki suma saserdote nos. Kuantu ke alabá Dios pa su Jesucristo nos Señor? Oh, mi ta mi danki obviamente. Ku mi por sigui aserká e trono di grasia ku konfiansa. Pasobra es mi intersesor, mi sumo saserdote ta komprondé mi, konosé mi, el a para den mi sapat i por toká ku tur sintimentu di mi debilidat i enfermedatnan i presentá mi sin mancha, sin kulpa atraves di Su méritonan den Cristo Jesus. Amen. Kuando mi bisa, Señor, Señor, mi no ta bolbe mas. Mi no ta kore mas fo'i di bo, Señor. Mi ta sigui bin manera mi ta, Señor. Mi ta bin sunú na manera mi ta, Señor. Na e trono di grasia, You are here. Nos ta bai terminando awe-mente. Mi hasi un orashon speshal pa tur ku ta mirando tambe, ku bisa, Señor, i mi ta bisa bo ta den e profundidat bo ta konosé Dios. Konosementu di Dios ta sunú. Ei bo ta komprendé e amor di Dios. Ei bo ta komprendé grasia di Dios. Ei bo ta komprendé miserikordia. Ta ora bo ta te e bou den lodo, anto e alkansá bo tòg bo ta komprendé Dios ta amor. Ta ora bo den e lodo te ei bou sunú, anto e por bate den e lodo huntu ku bo. Pa komprendé su amor. Tur bo bisa bo, tur hende lo bira lomba pa bo, pero ami ta bira kara pa bo. Ora bo bisa bo, tur hende lo rechasá bo, pero ami ke brisa bo bisa bo, di mi bo ta. Ora hende lo bisa ray'é, kita su nòmber. Ora hende lo bisa, oh, dun'é un sentensia. Ora hende lo bisa, bo mainta. Pone un banda, e no ta útil mas. El a faya. Su wega, su number a hunga. Su reputashon ta manchá. Dios ta bisa, Awor bo ta útil pa mi. Si bo konosé mi. Awor, oh, awor, oh, ta ora Pedro a faya. Awor por a stima i kuida Dios su karnena. Awe mente sigui bin na dje. E ta brasa bo i bisa bo, Mi ta stima bo. By the way, ku amor eterno mi a stima bo. Mi no por stòp di stima bo. Bo ta sa, sigui bin! Bo viktoria lo yega sigur. Misteriosamente, Dios lo bisa bo, Ata bo viktoria aki, den e nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo awe mente, Señor. Oh Dios, revelá bo mes awe mente. Hasi hende konosé bo, Dios. Hasi hende konosé Dios aki. Nos a pinta Dios kruel, un Dios manera ku kla pa mata hende. Ta p'esei hopi hende ta kore. Tin biaha komo kristian nos a pinta un Dios husgadó, un Dios matadó, un Dios sin miserikòrdia, un Dios kruel. P'esei tin hopi hende ta kore for di iglesia asina aki tambe, bo sa. Un Dios legalista ku ta wara bo faya ku lei pa raya bo. Bo ta konosé Dios, bo ta konosé Dios den bo sunú. Ei bo ta konosé Dios. Bo ta komprendé grasia, miserikòrdia i amor. E ta duna bo di su hustisia. I bo ta tin un eksperiensha ku Dios, mi ta bisa bo. Pa eksperensia ku Dios awor si bo no ta faya den e presensia di Dios fásil mas. Ta imposibel. Obviamente Dios yuda nos. Obviamente mi orashon ta ku Señor revelá su mes tambe den su palabra. Tambe ku hende por komprondé e mensahe profundo aki. Lei bo na un otro dimenshon di Cristo i konosementu di Dios. E konosementu ku ta hasi bo kla i by the way, Bo tin a seguridad di bo salbacion na Cristo Jesus. Bo no tin duda mas. Pasobra cu apesar di bo debilidad, bo fracaso, ora e trompet di zona, bo ta lanta cu Señor. E ta sa confirma na bo cu bo no ta bay perdi. Fielmente. E ta confirma na bo ni perdi, bo no ta bay, ruman. Di profundidad na di Dios. E kos ei ta revelá bo den e intimidat ku Dios, den e sunú ku Dios ei. E ta mustra bo asta ken Dios ta. Bo ta komprendé Dios den un otro dimenshon. Hende ta papia di un Dios ku bo ta bisa, bo sa ki bo sa, e Dios ku mi ta si bo sa no konosé. Bo sa no konosé religion, misa, no e Dios ku ei. Ta den profundidat bo ta konosé Dios. Tata awe mainta Señor. Mi ta alabá bo, Señor, bo palabra. Mi ta alabá bo palabra, obviamente, Señor. Oh Dios, obviamente. Hende por conocer Dios aquí, oh Dios. Obviamente. Nos pinta un cuadro robes di e Dios cu nos ta sirbi. Pasobra tin tantu hende riba fuga asina aki. Tantu hende huyendo di Señor. Nos no pinta Dios husgadó, un Dios cruel, un Dios malu. Cu awe por comprende e amor di Dios cu ta surpasa conocimento. Y worde yena cu e plenitud di Dios. Apostel Pablo ta bisa asina aki. P'e motibu aki mi ta dobla mi rudia Tata, pa e por concede boso, pa Cristo por biba den boso ser, y boso comprende e poder di Dios total, y boso worde yena cu e plenitud di Dios, cu Dios biba su bida completamente den su pueblo. Stop di kore. Keda bin na Señor, keda konfesá Señor. Lo bo konosé Dios den un otro dimenshon, mi ruman, obviamente, Señor. Revelá bo pueblo, Señor. Loke bo ta revelá na mi, Señor, revelá na bo pueblo, obviamente, Señor. Revelá bo mes den e profundidad, e sekretonan di Dios, obviamente, ku ta bida eterna, Señor. Apòstel Pablo bisa, Mi ta dobla mi rudia, ku nan por konosé bo, nan por yená ku plenitut total di Dios ke por habitá den nos. I nos por konosé huntu ku tur e santunan e anchura. Pablo ta roba nos por e anchura ku ta sin límite, e altura, e profundidad dje amor di Dios. I ora yena ku e plenitut di Dios, o Dios sabiamente, revelá bo mes n'esnan den e sala aki, o Dios. Revelá bo mes i tur esnan ku a mira atraves di pantaya nabamente, o Dios. Tata, bo mente, basha abou tur loke a lanta kontra e konsepto di ken bo ta, o Dios. Mi ta bini kontra tur pensamentu, o Señor, ku bo ta Dios tirano, Dios husgadó, Dios malu ku nos a pinta, o Dios. Hende por konosé bo amor ku ta surpasá konosementu. No riena ki plenitut di bo. Tata bo mente, revelá bo mes. Revelá bo mes. Pasobra di bèrdat bo palabra ta bisa, karni i sanger no por revelá hende kos di Dios aki, sino e Spiritu di Dios. Revelá bo mes awe mente, Señor. Danki pa revelashon di bo palabra. Ta gradesí bo na nomber dje Tata. Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Move in this place, Lord. Revelá bo mes, Señor. Hasi hende konosé bo, Dios. E konosementu aki di bo ta bida eterno, Señor. Pero poko konosé bo, Señor. Si nos ta konosé bo di bèrdat, mundu lo bira kabes abou. Tata, awe meinta. Laga kada un den e sala aki sa ku bo ta serka nan. Ku bo por su brasa habrí pa por revelá bo mes na nan. Ku bo ta kla pa mustra nan grasia, miserikòrdia i kompashon. Revelá bo sekretonan. Ku Dios bendishoná bo awe meinta. Nos ta bandoná e lugá aki. Pero nunca dje presencia di Dios. Nunca dje presencia di Dios. Reveal yourself, God. Speak, Lord. As we confess, speak, Lord. Papia, Señor. Papia, Señor. Revela bo mes awe mainta na bo yunan, Señor. Ku nan por konosé Dios profundo aki, Señor, i bira íntimamente amigonan di alma ku Dios, i bo afirmá na nan asta ku nan salbashon ta 100% garantisá, pasobra e konosementu asina aki di Dios ta bida eterno. Ku Dios bendishoná boso. Bo ta invitá pa sigui kompartí e mensahe aki. I mañan meint mitá di dies mi ta spera un i tur den e sala aki. E tema mañan meint ta esaki, Ken abo ta bisa mi ta? Ken abo ta bisa mi ta? Mi ta konfia ku awe bo konsebí Dios ta otro. Mañan meint e tema, Ken bo ta bisa mi ta? E mi orashon abo bisa, Esaki ta mi Dios. Esaki ta mi Dios kende mi ta stima i ta stima mi. Ku Dios bendishoná bo awe. This is a new song. We've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. You are here. In this place. In this place. And we worship and adore your holy name. Oh, let him know that we know he's here. You are here. You are here. can sing this song with me. Sing. We never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? You are here, tell him. You are here. You are here, Lord. In this place, holy place. Sing, princess. You are here. You are here. You are here in this place, and we worship. We worship and adore Your holy name. Yes, you Thank you for being here, in this place. And we worship and adore your Let's take it higher. holy name. Yes, you're here, God. Thank you for being here. What a privilege it is to be in your presence. All we can do is worship. We worship and adore. We worship and adore your name. Yes, you are here. You are here. Yes, you are God. Yes, you are. In this place, and we worship and adore Your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Ku Dios bendishoná boso ta mi orashon ku obviamente palabra di I Dios. just felt the song was bubbling. Ku no ta bolbe bashí surti efekto marká den boso bida. Ta mi orashon ku Dios por revelá su mes. Revelá su mes na bo. Mi ke invitá un i tur ku skucha mensahe obviamente pa kompartí i share. E profundidat ku Dios ta revelá den último dianan aki. E último dia e papia direktamente na hende. Danki, Señor, pa presensia, mi E bendishon i pas di Dios keda ku bo. Mi ta invitá for di awor mañan mainta. Pa mitar di 9, ora nos kuminsá ku streaming. E palabra di Dios. Ken hende ta bisa mi ta? I ku nos por kontestá, Señor, Bo ta Yu di Dios bibu. Den bo palabra, presensia, obviamente. Den nòmber di Hesus. Amèn.